Hello, nabonun dam u hinam, jong ka dam in. Tuni a hin, i vlog ding uva hin, kalsonna ka nei kit in. Themkhat chomkhat lha thum tabang, lha li tabang hung che tan vlog kan bolna, YouTube a ka hung active jep na hi, jongle tuchan a hin, sei banga chun, mun thupi pi ahilou le, mun holy site ho, mun themkhat ka hung che thou tan. Ahijongle tuni a hin, hiche ho lang ho chu in vet jom diu hin tin, kan bol jom jing ding hin tin, ka jo chan a ka sei banga chun. Ahijongle tuni a hin, hiche holy site lang ho hita lou din, daily a kimanchahna ahilou le, mihem hinkho dinga poimo mama jing, kailhang mun khat. Jerusalem a dinga kailhang mun len pen, ahilou le, the second oldest market tia jong kihe, Machane Yehuda. Machane Yehuda ti chu Yehuda ngahmun ahin, chu chu iti kum a kipan a, ahilou le koi in ana phudoh a, hitabang mong mong bazar hi a, ahilou le tutua dinga hi thupi pen ahilou le poimo pen khat ahitan, chulai kailhang mun hi, chu chu sunga hin thil jat jat, housewares a pat a ahilou le vegetables lang ho a, abon a kijoh u ahin, chulai mun hi i ga che diu ahin tuni a hi. Jerusalem mun ahin, ka sei banga chu Jerusalem a dinga the most famous market ahin, chulai mun hi. Tuhin Machane Yehuda, Yehuda ngahmun kiti hi, themkhat koi in ana phudoh a, ahilou le iti kum a hung kiphudoh ham ti chu, neokhat ga sei leu hen. 1887 kum a Jerusalem, ahilou le Israel official state ahi masanga, kum 61 masang, Israel independent ahi, official tah ahi masanga hung kiphudoh ahitan, 1887 kum a hiche hi. Ahile, hiche chu koi ham tile, loi chathum business partner hina a kona ho hiche kailhang mun hi, hiche kum a pat a chu hung kiphudoh ahin, hiche chu koi ham tile, Jonathan Frutiger kiti pa toh, Shalom Konsum toh, Yosef Navon ahiuvin. Frutiger kiti pa hi Christian ahin, German Protestant Christian khat ahi e kiti in. Ama hi officer, Israel officer a, ka sei banga chu state ana hi masanga chu Palestine atia, ana kihe ahin, chulai dung ho hi British hon ana toupha lai a chu. Chu chu, chulai a Palestine ana hi lai a chu, min ana put lai a chun, ama chu hiche Palestine a dinga bank len pen neipa ahi ti jong chu akiti in, hiche Johannes Frutiger chu. Chubana, Shalom Konsum toh Yosef Navon chu amani chu le Jews ahi in, Yosef Navon sopipa chu Yehuda Navon kiti in, Yehuda mina chu amaho loi hin business ana phudoh uva chu, hiche business ana phudoh uva chu, hiche Yehuda Navon chu ana manganse u ahin na, hiche a pat a chu tuni geiya hi Yehuda ngahmun ahilou le, Yehuda kailhang mun a tia chu umden jing ahin, tuin asunga galut diu hin tin, achaichan nom cheh uvin lang, sei leng. Tuchan a subscribe sei bolpeh lou le, like sei bolpeh hon achung cheh uvin kipa thu kahin sei in, tuchan geiya hin 20 subscribers in phatauvin kipa um behseh jeng in, chu achaichan ahilou le, asunga ilut diu chu, ana ngah soh kei diuvin, hin tem uvin, tun asunga lut u hitin. Hiche hi le, a main entrance ahitan, Machane Yehuda. Chulanga hi namu bang uva hiche Yafo Street hiche hi in, lai hi train ho jong, ipi ipi ho jong, lai hi light train ho lhai ahin na. Chulai hi main train ahi in, leu chun. Ajet avei a hi tia hi von ho jong kijoh a tia hi, mai jouse hi kichop lhai jeng hin, thei ho ahilou le, cheese le cake ho ahilou le, store hi jat jat um jeng hin, thei le sunga hung vet diu ahin na. Samin sa ho tia jong hi kijoh ahin. Wine shop ahin chu hi. Chong hi olive ga ho hi kit in, salad dinga jat jat. In langa jalebi, India langa jalebi ho ti ho tabang ho hilou le chi hi aum in, neh thei jong jat jat kijoh in, aya hin khasa salad ding ho. Lai ho jong hi, mu bang uva hi spices jat jat um in. Ai nga ho ti ho kijoh kit ahi. Ahile sambusa kiti neh thei. Tia hi round a kipe a. Lo chela free a. Chai te ka bong a chilai hi bana hi bar ho ipi ho jong um kit ahi tan. Chi hi beer bar ti ho chu kit tan na. Sai coffee ho ahin, coffee design jat chom chom. Coffee akiheh masang ahin chu ahi na. Achang. Lai le hot drinks ahi kit tan. Tekah na chu hi le salad ho, hummus ho, Israel a hin a chi le in hummus ho, hummus na he diu hin, salad, thil packing jat jat um hin chu hin mu bang uva hi na. Chu hi Israeli food lhangpi a salad a ho hi in cheese ho hilou le bongnoi a kisem ho. Lai hi olive ga ho hi hin, olive ga jong hi jat jat na um kit in design jat chom chom a hilou le kasei banga chu taste a thu jep a malcha ta, malcha kilhah loi lou le ipi a kibol jat jat um hin chu hi, olive ga ho hi. Ahilou le chulai hin, thei a thu a jong asem u hilou le. Isei dem olive hi atah a ineh le kha hin na. Olive hi lhum lou hi le hin. Ajong le tia hi a taste jat jat na bol uva. Thil jat jat toh, flavor jat jat jong hitia hi kibol doh ahi in, hichu example a chu hi hi in. Ajong hi ga ve kit lou chu von kijoh lai a, me kijoh, von kijoh abana, chulai a, thei mu, thei khat ho, flower, chi hi tekah na, sunflower mu ho ahilou le, belei lut ho iti ho na, jat jat um kit in chulai ho hi. Hiti hi jeng in achi dan hi. Le ga chi be be le mi kidang tah tah live concert ho ahilou le, thil jong hi bol dimset um kit in. Aphat se a chi dungjui a thil hi kikhel khel jeng ahilou le, thil um um jeng ahin. Chi chu ga sei kit in tin aban ga ve jom u tin anoi. Hei ho hi na mu dimset in na, hei ho. Ja, ai min long ka bon chu ka he jou jai poi. Ti hin na ve thei dan dan ve men chulai hi beer bar ahilou le hot drinks bar tia hi neo neo a um kit in abana hi. Oh, hi ma jouse hi kichoh pal jeng hin chulai bazar hi. Hiti kit tang le. Sunflower ho, ipi ho. Insei kijoh kit in na. Chi, sei banga, chi hi gali ta hi, Jangke hi 1, 2, 3 street a um ahin. Acha chu chika la la tai ga avalun um kit na. Chi ho la jong hi ti neh thei ajat jat um kit na bana hin. Ahilou le, beer bar, restaurant ho, chi sei nang ipi neh thei jong vegetarian ho bon a hi kasei banga chu um ahin na. Chea hin jan jongle hin pung 11, 12 chan laiya hi mi hi um ji a, kihuilhana, nupi upa hilou le tehse ti umlou a, chapang ti umlou a, lai hi phat cheh a mi jouse kihuilhana khat ahin, chu ga sei thei kit u hin tin. Chea ho jong hi spicy song ana hin na, ti bang uva hi jat jat um in, ahilou le het jou ja hi poi in, chulai a hi thil, chea hi mini super um kit na, chulai spicy sum a bana vegetable ho ahilou le, chulai hi tekah na in, chu hi olive thao ho hi na, olive thao. Jat jat na, design jat chom chom ahilou le, taste jat chom chom, ti di ham, thil tam be, thil dang dang dong kihap be a tia hi, olive thao ho jong hi jat jat um ahi. Chule pita kiti kit na lai a khu, lai khu al ho ma neh ho kihet thei hin sandwich ho ipi ipi ho bolna hin na chi, pita kiti hin. Chule lafai kit na bread ho kijona hin chi hin hi. Jat jat um in. Lai hi le kin nung sa kachoh jing kei na hin chulai hi sa. Yo. Shalom. Sai bumin sa ho, ipi ipi ho tia hi, kijo kit ding hin sa hi, ti jong le. Ajo lou um poi chulai hi. Da. Lechem bread ho hi kit in chai ja chom chom. Lai cheese group ahi kit tan, lai hi. Cheese hi jat jat um ding in thei a kisem lou, ipi ipi lou, ipi ipi in. Ani thei. Mo ne hin na, si bong noi a kisem lou, chocolate. Ase! Ipi ipi ahi. Ase! Ding hin na. Ai, juice in um kit in thei a. Sai kong la bel ahilou le thi dimset a kijo kit in na. Star, star. Mai hi. Hello. Chu chan gei a hi mai jouse um ahin na, mu bang uva hi. Chi achung dunga jong hi mi cheng kit tho ahin na. Ai ho hi mi chenna hi tho in, tia jong achung ho. Lai jong ho jong hi mi cheng kit tho ahin. Chulai hi apang lampi pang hi ahile Nachlaot kitina mun vengthah tulai modern city ho kipatna. Lai lang a pat a tia hung kipan pan kit ahitai. Lai chat chu hi, lai ho chat ahitai na. A main Machane Yehuda chu. Tia hi tourist ho jong mi kisuto jiuva tia hi mun mun a hi um jiu ahin. Ahile sopi lhon a hichan chu hitan tin na. Machane Yehuda, Shuk Machane Yehuda kiti Jerusalem a, amin phao pen market lah a ichena u. Themkhat in vet thei u chu chan chung hin tin. Tuchan geiya nangho ngailutna jal a 20K subscribers kan mu jeh in, achung cheh uvin subscriber eibolpeh u le like, views, comments eibolpeh u, nachung kipa thu kasei in. Nom nasah na, nom nasah lou ahilou le, nalunggel dan u comment hin bolsoh kei uvin lang, chuchu kan tipna hin tin. Nangho jal a 20K subscribers kan mu hitan jeh a chun. Kei jong kajo chan a mun dang ho kan bol jing ding, ahilou le kachena ho, ahilou nahon request in bolna ho jong ol ol a in bol jiu diu hin tin. Ahile tunia vlog u chan chung hin tin. Akit a vlog a kimuto kit kasei uvin, damsel uvin lang sopi nao kipa umin, an damsel uvin.